Nearly 200 Rohingya refugees who entered Zadimura village in Nila area of Bangladesh were forcibly pushed back towards Myanmar by border guard police of Bangladesh. A UNHCR representative later arrived at the scene and held a brief meeting with the BGB. Afterward, BGB called 200 refugees back and took them to an unidentified location. Toi iín óilde beggún gozilla manúic, eriya gór duar furi giyói. Toi dase Uttor Farar, Maza Farar, Doin Farar, tin farar manúic miliyóre, ba dase Mangalar fudda uttu. Almost 500 Burmese troops have besieged Burashida village. During the raid, men in the village had to leave the nearest hideout, and the troop have rounded up all women at the village plain. Toi Mangala maincé tura añára beci sáaijjo modot goijjé, ze zettóran faijjé ettóran. Baade soil ókkol, giya ókkol, beggún iín sáaijjo modot gorí diriya. The Burmese troop burned down more than 15 remaining Rohingya homes. They further set fire on 200-year-old mosque called the Ibrahim Mosque at Shorogozobil, reports a local. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, aijja 21 tarík, fozoror baade, somoy namma doin dóra di diya. Ji, zehón fahár hañsare dúa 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 dite asé.